Dzień dobry, witam Państwa na mapie Epicentrum w trybie szabrownik jest ze mną. Miłosz, którego już nie biczują, kurwa, którego już nie biczują biczami wodnymi. I tym razem widzimy się w przypadku dodatku Aftermath, czyli rozgrywka w Battlefieldzie 3. W telegraficznym, pociętym skrócie ala ciężkostronniczy. I zaczynamy legendarne poszukiwanie... Działa. Kuszy. Dobra, na początku o co chodzi? Ten tryb, czyli szabrownik, to są de facto zasady takie jak podboju, tylko że zaczynamy z samym pistoletem, zależnym od klasy, i granatem. Lepszą broń musimy znaleźć sobie sami, oprócz tego przejmujemy punkty, one się przejmują tak szybko, jak w tym trybie, w jego modyfikacji, w trybie Close Quarters. Ludzie i tak z tego robią deathmatch de facto, co jest trochę głupkowate. No chyba, że rzucasz 10 chłopa, to się przejmuje w ułamku sekundy. Bardzo ładna. Gówniana gra. Nie wydawałbym na nią ani złotówki, szczerze mówiąc, jakbym nie wydał już wcześniej. A to już głupie. Ah. Ten skill. Hat Lutzklick aufgeschlitzt. Są nowe modele postaci, niektórzy wyglądają trochę jak Niko Bellic. Są brudni i zniszczeni, bo miasto jest brudne i zniszczone. Generalnie wszystkie mapy No wyłoś! są po kataklizmie, po trzęsieniu ziemi. No Kurwa. to jest generalnie, ten tryb jest sprawiedliwy, bo każdy zaczyna z tym samym uzbrojeniem i niezależnie jaki ma poziom nie ma żadnych dodatków i każdy może znaleźć dla siebie broń i to jest dobre. Złe jest to, że ludzie to są świnie i kradną broń sprzed nosa. Wir brauchen kusza. Tam. My po prostu O! Kusza! Ło! Proszę państwa, to jest historyczny moment, mamy kuszę. Miłoż, jakby ci się udało kogoś zabić jeszcze nią, nie? Aha, dobra, trzeba, już wiem. Przygwożdżenie kuszą. Kurwa, nie! Jest! Basen! To nie jest basen, to jest Schwimmbad. To jest co to APS. A pierdol się. Meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, teraz Bazar Tala. Mi się Touch my talalar, my ding ding dong. Jakie refleksy świetne. Kurwa. Chuj. Dajcie mi broń. A wygram. No i kolejny świetny kill. Niemiec, szybko, szybko. Może się załapiesz na pasożyta. O ciu. Co? Nie! Nie miała biorę. być kusza. Łe. Masz jeden pocisk. To się może nie udać. Nie mam granatów. A jeszcze nigdy nie byłem u góry. A, masz szansę. Ładnie to wszystko wygląda. No tak. Wajda jeszcze robi filmy. Porno. To nie jest Norweg, ale to też Niemiec. Ej, on ma kuszę. Święty zabij go. Kusza. Ta kusza. Katiusza. Murzyn to też człowiek, powiedział biały kolonizator, łapiąc go w siatkę. No i jak? Hop wziął broń i odkrył nowe pociski kopulacyjne. Te. Smugowe. Oh yeah. Wyglądało prawie jak kusza, a to tylko taczka. Spokojnie, miłość, spokojnie, z rozmysłem. Piękny kill, proszę państwa. No wiedziałem. Ej, ale w żadnej grze nie ma cyganów. Weide Volksdeutschu. Volkswagen. Volksdeutschwagen. Sonder SPB hat überall angeschlitzt. Nie. Nie! Sonderangebote. Dzisiaj nasi mieliśmy jechać na basen na Ryki Bożka. No kurwa, kto to wymyślił? Nie pojechałem. Panie, panowie, chłopcy i dziewczęta, trzecia mapa Monolith Market. Jestem dowódcą. Daję dowództwo. Pokaż ładnie jak to wygląda wszystko. Tam. No, poszło. Tak ład... Wow. Jungle is massive. Wow. Bujaka, bujaka. No i już na początek Czeczeniec cię zastrzelił. Jezusie. No scope. Wake Ej. up. It's time to... Gnój ma kuszę. Skąd? Pytaj się go skąd. Ale to nie kusza ocaliła ci życie. No proszę. Spawny z sią. Tu jest taki skrzętny catwalk. Świetna pozycja für Schwarzschutzen. A tu jest zejście. Taki film był zejście. Taki horror movie. Był też film Pasja. To tym Żydzie. O. Co? Glitch. Raport! Ban.
Jeszcze Polska nie zginęła. Nie będą nas Niemcy z serwerów wyrzucać. Wie hoch ist die Monatsmiete? Die Monatsmiete ist 250 Euro. Uratowałem ci życie. Zabiłeś Niemca. Kto inny ma nick Dr. Knuszprik. Potem leżą takie te wieprze na plaży nad Bałtykiem i się człowiek zastanawia, skąd to się tam wzięło. A odpowiedź jest banalnie prosta. 2 pociski. Z Niemiec. Z dupy. No mówię. 2 pociski. Nie zmarnuj tego. Patrz jaki złodziej, cygan. Zastrzelić cygana. Cyganie to też ludzie, nożem, F, nożem. Ale ty go miałeś zabić. A. Proszę państwa, kolejny brawurowy, świetny, piękny, czysty, taki miękki, twardy. Ja pierdolę. No, następny. Tak się gra. U nas w Warszawie. Teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Nie, to jest głupie, to warszawioki śpiewali. Jest! Kurwa! No zebrał gnój kuszę i jeszcze się dał zabić. Pizda. Proszę państwa, z tamtej mapy wyrzucono nas za obrażenie obywateli Rzeszy Niemieckiej. Tak więc... oto mapa... Jak ta mapa się nazywa? Zaraz Nie- ci powiem. Pałac Azadi. A konkretniej to, co z tego pałacu zostało. Ale wszystkie mapy prezentują poziom równie wysoki, są bardzo ładne. Wszystko Wyglądało jak wygląda jak kusza. kusza. No proszę państwa, jaki początek, czego chcieć więcej? Jaki youtuber inny wam to zapewni? Każdy. Oprócz Roka. Rok świetnie jeździ ciężarówką w tym. Euro Truck Driving. Nie wiem. Może tu. A może nie? Ja jestem. Kim ja jestem? To nie jest kusza. To nie jest kusza. Huahu! A to nie jest... Borderlands. Kusza! Kusza już mnie nie rusza. Kampimy. Żartowałem, zajebiście. Żeby jej nie stracić. Ej, ale ta kusza wygląda jak karabin HK416. Bo to jest. Bo to jest model kurna karabinu ten. Nawet im się nie chciało tego. Zrobić nowej kuszy. Żartuję. To tak miało być. Zajebiste, ten suspens, to wszystko, ten dźwięk, ten flow, yo. Szał, ciał, pał. Jakby jeszcze się udało kogoś z niej zastrzelić, nie? Ale spokojnie, żeby za szybko... Ja na poprzednim nagraniu mam jak jednego zabijam, to wkleimy Sam. i dodamy komentarz. No niby się luneta przydała. Może się da. To jest, proszę państwa, jedyna nowa broń w tym dodatku, aczkolwiek ma 4 rodzaje bełtów. Nie chodzi mi tu o żygi. No i w pizdu. Bełty zwykłe, bełty wybuchające, to te najciekawsze, bełty z podwójną lotką. I jeszcze jakieś jedne. Co daje podwójna lotka? Większą penetrację. Penetrację. Proponuję grać w Armed Assault. Kusza, nie. Wrogowie to dziwki. Splendid, meine Jungs. Oh, meine Damen und Herren, das wird eine beste Schieße. Aswal. Aswal. Azwa. Aswal. Meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, nie, parlez-vous français to nie jest, panie i panowie. Ostatnia mapa z tego zacnego dodatku. Epicentrum. Kusza już była, to najważniejsze. Watch out! Ja pierdylam. Trafiłem. Dum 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 dum. O, na komentarzu ktoś napisał ja ebał twoja mamu. To chyba jakiś będzie słowiański język. Bo nawet zrozumiałem treść. Przymierz miłość. O, ale weszło. O, tu też. Świetny strzał mierzony. Szkoda, że chybiłeś. Każdy by go finezyjnie zarżnął nożem, no Bo ale... to jest hardcore. To fajnie można swoich zabijać. Na hardkorze od razu dostaję rumieńców, bo się da przeciwnika zastrzelić. Czuję, że zginiesz. I told you. Co się tak czącho? A bo to są te losowe wibracje. Myślałem. Normalny, regularny jarmark gdański. Tylko bez krzyżaków i Polaków. I ogólnie nie ma nic wspólnego. Idzie, pod Beskidzie. Już Campis P90, to nie wszystkim wychodzi, na przykład w sumie rzekłbym, że to jest... A jednak. They're here. Ja wszędzie w przeciwnikach upatruję Niemców. To dobrze, że nie jesteś antysemitą. Bo jakbym nie lubił Żydów, to przejebane.
Ale Niemców mogę. Niemcy to są bardzo porządni ludzie. Osobiście znam... Co to ma być? Czy tu grają, nie wiem, gracze Call of Duty? No tak. Ja tu jestem. Anglicy bardzo porządny naród. Nie licząc tego, że to są Niemcy. No kurna. To za to się płaci 2,5 kafla za komputer, żeby można było gitary rozwalić. Kusza! Kusza! Jezus, mam wzwód. Żartowałem. Tego nie można przeprowadzić. Widzowie, napatrzcie się teraz. Miłość dzierży kuszę. Patrzcie. Czekaj. Schowam się. Hiski teraz w kartonach Kusza. i leż. I się napawaj I widokiem. uwaga, zobaczmy. O! Nie no, 2 kuszy w materiale, proszę państwa, tego jeszcze nie było. Do czasu, kiedy ktoś inny nie nagra tego dodatku. Trafiłem. Czuję, że było opadanie bełta. Opadanie bełta to na studiach jest. Po raz wtóry! Nie dała mi się wypowiedzieć. I teraz siedzimy tu do końca materiału. Sam fakt posiadania tej kuszy czyni takie fajne ciepło w żołądku. I druga. No. Ej, a kiedy on... A, przepraszam, myślę, że on nie wkłada tego bełtu. Bełtowy. Mieliśmy do końca materiału kuszę. Ale jest po prostu niesamowite. Ja z tej strony chciałem pozdrowić... Żartowałem. To tak, z tej strony był ASW13, czyli Marcin i... Miłosz? Dziękuję. Mikołaja nie ma, bo Mikołaj. jest gejem. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Do widzenia.